Tua le a dang khat pai leuleu le hang a maw, ei a tua tawm khat kikum nuam ang. Nungin zong dotna ang kel hi ci ngel ing maw. Ina a pen bangci kel i hiam, ei pen bangci kel i hiam cih tak ciangin ah, hi taka a masa pen in ah amah kia a tang din lo maw. Amah kia a tang din lo nam thum tua tawh pan nuam ing. Tua lakah bang hiam cih leh a thulu piak bel i phuah tawmtawm, i zom tawmtawm phot in ah kammal mai-ah om in a kigawmte maw. Ama ah hong pai in ah, tuate a kiyate tawh kigawm maw. Tua leh amah cih innkuan teng le ahi cih innkuan teng le a ding cih innkuan teng, innkuan thum maw. Tua lakah a masa pen amah pen A, M A H, phoneme mal nih hi in ah, tua pen Khup Topa hun pek pan ci ni, tua khit teh i siapa, siapipa Reverend Doctor Kam Khua Thang na gawm toto ahih manin ah, a kuamah pen zong gawm leng zong lemlel ci ni maw. Amah in tua ahih manin ah, amah gawm ahih manin ah, amah tawh kisai innkuante, neihsa lahna ama cihte, amah mah cihte, amah le amah cihte maw, tuate khempeuh le a tam lahna, amah pen a tam khat kia pek hi lo a, nih le thum ahih teh amau ci ve, amau bel a sau a, amah uh cihna hi maw, amah uh, amah uh pen amau i ci hi na, amau ahih kei leh amaute, Lai Siangtho bangin bel kician ding a amaute ci tangtang maw. Inin a pualam a i kampau ciang bel amau khong ci ziau leh kicing lele maw, amau ahih kei leh amaute i ding, tua pen amah tawh kibang. Tua khit teh neihsa lahna amau, amau maw, amau theihna, amau biakinn cih khong, tuate ah amau, amau hi nawn lo maw, amau suak ahi, i aw suah pen amau ci leh bel a tua mite i kawkna, i gen nopna na, amah apostrophe om tak teh amau suak maw, amau, amau biakna, amau biakpiakna ci. Tua tawh kizom in ah amau mah ahi zongin amau le amau ci zong tuate hong om ding ci ni. Tua manin ah, a zatna tampi tak omte lakah a zat dan a kitel semsem ding in ah, a gei-ate tawh kigawm pen nam thum om in, a khatna pen amah, amah tawh kisai innkuante hi ci gen nuam ang. A nihna pen ahi tawh kisai innkuante maw, ahi, ahi hi maw, tawh ahi hangin cihte, ahi manin cihte maw, hi ahi le ahi, ahi tawh kisai teng khempeuh zong A le H I, ahi maw, ahi tua pen aw nih ahi hangin ah mal khat a kawm ahi ci in ah tua i zatsa ci ni. I Zolai simbute zong kizang, Lai Siangtho zong kizang. Ahi zongin ah i phawk ding ei pen a om teng, theih nai loh teng a sin pong hi lo in ah, i theihsa teng aw tua om ve ci a i phawk nang a, a kikum i ciang a maw. I lawm i gualte kia zong hilh kik dingte i ciang a, hi dan in ah om ve ci mate. I pianpih pau i bilbel in ah i theih teng a thei lo i bang aw, a nawngkaina pen maw. En zang ziau in ah i theih tampi tak om e. A yang kidong le genkhiat theih ding om lo e, na gual khol lo i ciang maw. Tua ci te khawng zong i theih luat hi na yang i theih lam phawk kha lo. Tua hi tak ciangin ah a, ei pen, a pen a gei-a tawh kigawm lakah a thumna, innkuan thumna pen a ding maw, a ding tawh kisai. A dingin i cih hun zong om, a ding a i cih zong om, a bangbangin a ding tawh, a ding pan a hong pai hi in ah i teng. Gen dia kei a ding, nang a dingin, Pasian a ding a kipia cihte maw, tuate. Tua in ah i gen nop, a, ei zatna, ei gelh dan tampi tak om lakah amah kia a ding lo, a gei-a tawh a ding khawm, a gei-a tawh a ding khawm veve lakah amah ei a pai masa maw, tua a kigawm pen nam thum innkuan thum om in ah, amah, ahi, a ding, tua teng pen a gei-ate tawh kigawm hi ci tua gen nuam ang. A zom ah a nungah hong paite maw, kammal nungah om in a kigawmte. A hi in ah tang din lo. Ahi hang amah tua ei pen a kammal hi a mai hong pai lo in ah amah a nung hong pai in tua a kithuahpih pen tawh kigawm maw. Gentehna in ah tam, ding a, ciang a, hang a i cihte pawl maw, tampi tak. Tuate ah amah thugen a khup ta hi nai lo in ah, ahih kei leh tawm khat a puak paih zong hi lo in ah, a pai suaksuak ahi ve tuate ah, a pai suaksuak hi in ah, a taktak in, in tawh a za kibang, in tawh a vaipuak kibang in ah, in tak ciangin ah laipau pian, pi suah pian in ah, tua in munte ah a zang a, a diak leh i pau ciang a i zat semsemte dan nam hi. Thungai dingin hong paite, ci leng i laipau zaw deuh in ah, thungai dinga hong paite na dam tek uh hia, maw tawh, thungai dinga ci a khawl dih lo ve, thungai dinga hong paite. Hi tak a mi pawlkhat om in amau bangci namte hiam ci a, adjective clause, maw tawh, amau i hihna a gen tel beh, a kitel dih a gen beh, thungai dinga hong paite hi. Tua munah dinga pen lakah, dinga pen munah din khawl le puak paih ta dih kul lo in ah, amah a kizom pei suak, thungai dinga hong paite. In tua pen in zong kingah maw, thungai dingin hong paite hi in ah, i paute tamzaw a zang ziau. Khualzin cianga zat ding hi ei hi teng maw, na khualzin cianga na zat ding ci a, na khualzin ciangin na zat ding ahi zong tua dante pawl maw tawh cianga hi in ah, khawl hi takah lak khawl ding hi tuan lo in ah, a kizom pai suak hi cih tua gen nuam ang. Tua in ah hi takah etsakna kammal pawlkhat at suak hang in ah, a kibang vive hi lel, cianga, dinga, hanga maw, ka deih hanga ka lei zawh loh pawlkhat om maw tawh. Ka deih hang ka lei zawh loh, hang tawh zong khawl leng kingah maw, ka deih hanga ka lei zawh loh hi teng hi, ci a kipan. A heh luat mana a pau khial kha pak hi, mana maw. A heh luat manin, lai pau dih leng a heh luat manin pau khial pak hi. Tua pen kampau gen kei, a heh luat mana a pau khial pak hi, a pau khial kha pak hi. Om mun pana phunphun maw tawh, om mun pana phunphun pan a maw tawh. Ut banga pau, ut bangin pau zong, ut bangin gamta in zong kizang thei, i kampau ciana ut banga gamta maw tawh. Tua huna kipan, since, ထိုအချိန်မှစ၍ tua huna kipana hun le a zom ding maw, ahih kei leh hyphen tawh hih ding maw ci leh tua dama kikup toh ding hi in cin. Kei zong khat veivei hyphen tawh lon tua huna kipan cin, tua kitel kei kha tam maw, huna cih bel om sam kei ven i pau ah, ahi zongin a kitel kei kha le cin hyphen peuh tuah thei zel in maw. Tua a nam nih ci ni. Ina hyphen om lo, om le a nuam zaw veve dia bel ut ut a pau, ut ut a ciak cih dante pawl a ut ut, a ut ut ngiat zong ut ut khin ina, tuate ut ut a cihna, i cihna a e bangmah tawh hyphen thuah lo na gawm phei leng pen lemtak lo tawh kibang ahih ciangin a hyphen thuah ut ut a pau maw tawh cih dan. Hih dan ina ei pen a mai-ah ci ni kammal na om khin ina, tuate tawh kithuah takteh kigawm vet a, a kigelh nam om. Dena i gen masak pen amah pai masa, tua i gen pen amah pai nunung, a mangdawk nunung ina a mai-ate tawh kigawm tua gen nuam hi hang. Tua takah i theih beh dingah i vantung leitung vai mah tawh gen zel leng, vantunga om kote Pa aw i cih tak ciangin a kampaute baih maw, vantunga om kote Pa aw, amah a kammal a cingah ahih leh pen vantung a om ahi ve, a cingin gen dih leng vantungah a om pen a, a le a pen kammal khat suah, kammal khat suah ina vantungah a om ci den kei leng zaw za, a zata dinga gimhuai kei maw. Tua na vantunga om kote Pa aw ci. Tua ina a i cihna bekbek a pen a le a a om a kihel khin ahi ve. Tua munah vantung a ci lian leng bel a pen tang din ding ci a tung a gen khin hang ina. Hih munah a ta, a le a ta ngang din tak ciangin a vantung a cihna a tang din kei le zong a kingahna, a kingah theih ciangna khat om. A hiang hih a ina a vantung lam sai zaw maw, om lam sai zaw maw, vantung a om hi a ci nuam maw, ci a kipan buai theih thu khat ahih manin a hih a, hih e, hih a pen ina a vantung lam tawh kisai zaw hi ci i theihsak nop le vantung lamah neh pheisak leng hi a. Tua munah gawm phei le hang zong kingaih hi napi in a kitelkhialh khak le cihna tawh hyphen thuah ina vantunga om kote Pa aw cih mah tawh. Tua ahih manin a i Tedim Lai Siangtho te le pawlkhat ah hyphen om lo in zong kithuah hi ka cihna khat om. Tuate vantunga om cihna a hal zong om ai tam thei lo. Tu ta dih ina thusunna ci ni ina i ci at leng bangci na sa uh hiam, i liap luap zaw na sa uh hiam, a kitel zaw man cei sia na ci uh hiam maw? Tua vantunga om. Leitunga om minam khempeuh, tua zong leitung ah a om minam khempeuh hi ina, tua nguatnguat tanga leitunga om ci a kitom lak ci ni maw? Tua hi ina, tua munah zong vantunga om mah bang ina, leitunga ci a zong leitung hyphen a tawh hih leng kitelna khat om cih tua gen nuam ing. Leilak a awmtal ganhing khempeuh, leilak ah a awmtal ahi ve maw? Leilak ah a awmtal hi ina, a le a tanga leilak a hi ziau maw? Tua munah zong hyphen thuah le thuah lo pen thu khat ci ni ina, leilak lamah om zaw le a awmtal lam sang ina a leilak tawh kinai zaw le leilak a awmtal ci ina, huih lak a leng vasate, huih lak ah a leng vasate hi ina, tua a le a tang ina huih lak a leng vasate mah tawh. Tuipi sungah a om cih tang ina tuipi sunga om. Hi ta tuipi sunga a cih ciang ina tua a kiukiau ina a le a maw, tua tanga ding. Tuipi sungah a om ganhingte, tuipi sunga om ganhingte. Hih munah bel hyphen thuah lo. Mumu nih man hiam i lungsim khat in a mai ngap pong e. Hih takah hyphen thuah leng uh tel kitel hak zaw ding hiam cih khat in a. Sungah cihte pawl, tuate pawl pen tungah cihte pawl mumu nih hiam aw hyphen kul nawn lo sak pong hang in a. Tuate pongpong in amah pen kammal cingtak hi lo. Mun lahna hi in a, noun hi lo ahih ciangin a, a gei a sung le a bel a kigawm mah hoih zaw ci ni. A tungah vantung cihte bel, leitung cihte bel kammal noun khat a cing khin hi in a. Tua manin a, a zong a tang din ding hi in a simna a nuam i kampau ciangah i gawm ahih manin ah tua kitel dinga hyphen tawh i gawm ci ni maw. Tua lo vei taka sunga bel ahi dan mah hoih pen ci ni, tuipi sunga om cih danin ah om in ah, tuate ahi a ahi kei zongin mang phot mai ni bang a cih, i cihna munah ahi tena ahi innkuan maw. Tuate ahi a ahi kei zongin tua ahi a a cihna ah kammal kampau puak paih thei nai lo. Aman thu nih a kizom a gen, ahi tawh ahi lo tawh, ahi a ahi kei zongin mang phot mai ni ci-in ah a zom phei ahih manin ah tua munah a a pen in ah ahi lamah bawlpih mah hen la, ahi hyphen a ahi kei zongin maw, comma zang lo zawn a maw. Hih danin ah ahi a ci lo ding in ah ahi a ahi kei zongin phot mai ni cih danin ah tua dan a, a tangkai ci ding a maw, a tuam deuh pawlkhat om ahihna tua gen nuam ing. In, tua danin ah ei zat dan maw, den ciangin ah i tel kei leh ci ding a, i kei leh kuppih nop om leh gen suak ni in ah. Tu-in ah ei zat dan a a tamzaw in ah i theih a tang din, tua bel a tamzaw in ah tel zaw lel ni maw. Ei a tang dinte tua takah a awsuah a kibang veve, a malgawm dan a kibang veve, malgawm dan ci tang khat bek ciang bel malgawm dan a tuam nuam kei in ah, ahi hang a khat veve i lungbuaisak thei veve maw. In Pasian in a it mite tawh sat hi, mate, a it mite tawh sat hi. Pasian in a it mite tawh sat hi, a pen a kipawlpih ding om lo, a kipawlpih ding om lo, amah kia tang ding a. Tua dan hi, hih munah pronoun dan dektakin ah Pasian tanga a ding kik maw. Pasian in a it mite, a cihte Pasian it mite, ama it mite ci nuam in Pasian tanga ding ci ni. Ka u in a laibu khat kei hong pia hi. Ka u in a laibu a pen a kipawlpih ding om tuan lo in ah amah kia tang ding a. Tua khit takte a u tanga a ding maw, pronoun tawh kibang, pronoun pia ni. In ka u in a laibu khat kei hong pia hi ci-in ah tua danin ah pronoun hi cih theih ding lenlen om napi in khat veivei bang a pen in ah kei tanga ding maw thei lo maw. Mawh nei lakah kei a lian pen ka hi ci ni, a pen a kithuahpih ding om tuan lo in ah tang ding hi. A kigen khempeuh um kei in ci la, direct in a khiatna gen ding leh maw, gen hak mahmah mai maw. Pheituam tual a san khat hong kipia hi. Pheituam tual a zang nawn lo, khangno a zang kha lo tampi tak om ding hi ta, Sia Paute pawl in bel zang tangtang lai in cin maw. Pheituam tual, pheituam tom a kici tangtang hi in ah, khangthakte in lamdang sa phial ni cin. Kawlte in ah zong nei lo in ah, baungbi ci-in ah, baungbi si ci-in Kalapau i ngel in cin, bombi maw, baungbi ci-in ah Kalapau pan hi ding. En bel a nei ngiat hi ve, phei kituam, pheituam tual le tom om lai maw, pheituam tom a san khat hong kipia, a san, a san maw tawh. Pawlkhat in ah hih takah a san tak ciangin ah a bangmah tanga ding hi lo in ah ci-in ah, hih a san, a kang, a vom cihte pen gawm leng hi lel lo hiam ci a ci zong om maw. In gawm ni i cih ngeingai thei le gawm thei lele, ei thu. Kuamah dang in ah hong nial tuan dih lo, UN pek kah kul lo ci mai ni maw. Kawlgam lotdawte in ah zong sai dih khol lo lel. In ah ei pau ahih manin ah, in tua, in tu ciangciang ah a tang ding hi in ah, gawm ni ci a hoihsak zawk le zong gawm thei lohna hong om tuan lo. Lam khat panin ah, hih a san a kang cihte pen lam khat ah a khiatna thuk ngaihsun le a thuk mahmah khat ah maw, ei pau kilamzia. A san cin a in ah bang khiatna nei tam, san cihte lah amah kei gen hun om e, kang cihte, gentehna in ah pheituam san khat cin a hel kei le zong kingah e maw. In tuate khutcin sanza, khutcin sanza a eng khat hong pia dih ve ci. Tua zong a lam tuampi khat ci ni. Tua vaite nung gen ni in ah. In tua hih a pen in ah bang hiam cih leh, that, Philo kampau sak zen leh, that which is red ahi ve. Thuk peuhmah a san i cih ziau pen in ah Manglai bang a dih leng a san pen maw, that which is red hi in ah, a thuthuk mawh lo ci ni. Tua ahih manin ah manpha hi ci in ah a e pen tangdinsak le a kitangdinsak thei. Ciapteh hak e ci in ah, gawm ni ci le zong la gawm thei hi in ah, thu khat ah kammal a tom a shorten form i lak ding takte, a san a kang bang, a san a kang a vom a eng teng ciamteh nuam in ah, gentehna in ah a san pen san S tawh kipan ahih teh S a ciamteh ding, tua khit teh a eng pen E tawh ciamteh ding, a vom pen V tawh ciamteh ding, a kang pen K tawh ciamteh ding, bang dan in a ngaihsun le hang, genteh lai hat, laigelhna dang khat ah. Tua pen kigawm hi mawk leh, a san zong A mang hi ding, a eng zong A mang hi ding, a vom zong A mang hi ding, a kang zong A mang hi ding in ah, tawm khat haksa veve thu khat. Tua manin ah Kawlpau bang, amau bel hong dong dihdih, het kei, pheituam tom, pheituam sing hi mah ei, hong san lungdam ei. In ah, Kawlpau bang zong, amau zong dong dihdih lo hi kei leh, a tong long ci in ah, lai thei lote, Kawlgam bup mi khempeuh lai theisak ding ci in ah, a tong long vaihawmna khat om e. A tong long pen bang teng hiam cih leh, a yi, a phat, a tuat ahi ve. A sim tawh, a gelh tawh, a tuat tawh ci ni maw. En dong tuat pen Mangkawl tai lak hi mah in teh, a tuat maw, a tuat. In ah, a sim tawh, a gelh tawh, a tuat tawh hi in ah, Manglai ah 3R ci in ah, writing, reading, Reading, writing, bang a de khat pen, tua pen bang, ai ta, three R cin, triple R maw. Kei bang, a to long pen ciapteh baih bel i sam in a, a vive hi na, a hiang a, a sung kibang het lo e. A masa pen a phat, a nihna a yi, a thumna a tuat hi na, tua pen lemsau i ca amau zang bel i sam in. Ka cih nopna a, a tawh a pat uh, amau Kawlpau zong tua dan tam pek mai, a ni yawng, a sing yawng. Amau a tamsak pek mai, Kawlte tawh ki-unau mahmah na khat om in maw. In tua mun a, kei bang in a, a san a eng cihte gawm ni, a ci om in a, gawm lo ni ci leng zong, gawm loh nading a thu, ama i manphatna khat gen di leng gen ding khop om cih tua, a hawm sawn pak hi ngei. In tua dan in a, A tangdin maw tawh i zatna hi na, a tangdin pen i genna baih zaw ahih manin a, den a, a tangdin lote pan a pan hi hang maw. A mai-ah, kammal mai-ah hong pai masa na, a giate tawh kigawm. Tuate kammal nung hong pai na, a giate tawh kigawm. Cih tua tawh a gen hi hang. In tu ngawngaw in a i le pen, A a manta, om lai, khat nam lai hi na, amah kia tangdin mah hi napi in a, tua tangdin leuleu takte, thu kizom suak lo in a, puak paih, i sia masate na, comma a na thuak, comma pen a husanna ci na, hu sang phot e, kizom suak lo in a tawm kitawng a pakai dia, puak paih ci ni na, tua namte khat om. Den a A te, den a A te leuleu pen tangdin vilve, in zong khawlna, puak paihna, husanna om lo. Pasian in a it mite tawh sat hi, a cih pan a khawl dihdih di lo. Ka u in a laibu khat kei hong pia hi, ka u in a laibu khat hong kei hong pia hi cih bang a, a khawl thei lo maw. Mawh nei lakah kei a lian pen ka hi cih dan om lo ci ni. Tuate leuleu ciangin a tawm a kitawng a pakte. Tangdin in a, a yang comma husanna a kithuahte maw. Tua gen nuam ang. Gentehna na amah lian semsem ding a, ya, ding a tawm tawlnga, tawlnga ci dia a kithei tham lo khan maw. Amah lian semsem ding a, kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. Kamvui cing nih kigawm hi na, compound sentence cihte hi na, tua takah subject nih, verb nih om. A masa pen amah Jesu genna maw, lian semsem ding, tua khat, kei pen neu semsem ding, tua thuvui cing, kamvui cing nih a peh ding tak ciangin a conjunction maw tawh, kam thupehna, thuzopna, tua munte ah a kizang hi na, tua takah i sia masate na, puak paih dan khat in a, husanna na ci liang in a, comma na thuak maw. Amah lian semsem ding a, a tunga den a ding a i cih kha, thungai ding a hong paite cih pen tawh kibang lo maw. Tua ding a te pen a kizom phei suak. Thungai ding a hong paite, thungen ding a hong paite, Pasian bia ding a hong paite cih tua ding a te pen a kizom phei suak hi na. Hi leuleu pen tawm puak paih maw. En un, nungak khat gai in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Lamdang kampau tawh amaute hopih in minam dangte pau tawh thu ka gen ding a, tua bang nangawnin hih mite in keima thugen ngai lo ding uh hi. Thupi, thu nih, thugui a cing nih, a gawm khop, a zop nop uh tak cianga kizang ci ni. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, tena a tunga te bel ding a maw, tua pen hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Ka ut teng kong gen na phot hi a, kutna kalhna hi nai lo hi, kutna ngenna hi nai lo hi maw. In, thu nih, a thucing nih, tua a zop cianga kizang ci. Tua muna kizang ina, tangdin ina a hiang lawm nei maw, comma nei. Ina ama mai a ding hiam khat, hi hiam khat pai maw. Tua pen ina amah kamvui cing khat in a hiang a, hi tawh khawl lo. Hi bang hileh, amah lian semsem ding hi. Ai ve, amah lian semsem ding hi. Kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. Tua ding hi nih pen, khat ang hih nop tua tak ciang una, a tawh puak paina uh hi maw. Amah lian semsem ding a, kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. En un, nungak khat gai in tapa khat nei ding hi. Ama min Emmanuel kici ding hi. Thu nih pen hong zop nop tak ciangin a, comma tawh hong zop hi cih tua gen nuam ang. Tua teng hi in cei a tawh kisai maw.